Emeni. Me qai sega ni marau vakacava na yalomu, na yaloqu ena yakavi ni siga edaidai, laveta na nomu ka ni vakavinavinaka vua na Kalou, daru vakacabo masu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Keimami ta cake ki na ulunivanua sa taka mai kina na neimami ivukevuke. Keimami ta cake vei kemuni na Kalou, na neimami Kalou bula, na neimami inuinui bulabula, na Tama ni neimami vakabauta, na Tama ni yaloi keimami, na Kalou ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Tamaqu, vinaka vakalevu ena yakavi ni siga nikua. Keimami wavu tu e matamuni na luvemuni. Tu doudou tu ena dina ni nomuni vosa ni tukuna, Turaga. Rawa vei keimami, keimami toro doudou yani ki na loqi tabu sara. Vinaka vakalevu na loqi tabu sara na Kalou. Turaga, o ni voleka kina ki vei keimami. Vakanamata na matamuni ki vei keimami. O ni marautaka, Turaga, na neimami bula. Marautaka, Turaga, na vakavinavinaka ni keimami laveti kemuni ena sere na Kalou. Tamaqu, na gauna lagilagi, gauna marautaki vei keimami. Keimami tu e matamuni me vaka na veisiga tabu na Kalou. Vakacabora ki vei kemuni, Turaga, na neimami ikatini, neimami soli ka ni vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Me vaka ko ni vakarautaka na neimami bula. Marautaka, Turaga, ni keimami tu doudou e matamuni. Keimami sa vakacabora e matamuni. Turaga, na veiwaqa ni vola e laveti e matamuni na Kalou. Lolou na yaloi keimami ni vakavinavinaka. Tamaqu, mo ni ciqoma na Kalou mai lomalagi. Tamaqu, vinaka vakalevu ni ciqoma, Turaga Jisu, na isolisoli ni soqosoqo lotu vinaka oqo na Kalou. Na veiwaqa ni vola yadudua, Turaga. Sala vata kei na neimami vakabauta na nomuni vosa na Kalou. Mo ni ciqoma, Turaga Jisu. Turaga, baleta o kemuni ga e tu vei kemuni na ki. Mo ni dau dolavi lomalagi vei keimami. E tu ga vei kemuni, Turaga, na vosa yalayala, na vosa na Kalou. Ni ka ni na dau dolavi lomalagi na Kalou, sovaraka na ka ni veivakalougatataki me sinai ka vuabale na Kalou ki na neimami bula. Vinaka vakalevu na nomuni sa ciqoma na neimami soli ka na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, na vosa ni yalayala e lako muria na Kalou. Ni ko ni na dau vakalougatataka na neimami bula. Vakalougatataka na soqosoqo lotu na Kalou. Me vuabale, Turaga, na iyau ni soqosoqo lotu vinaka oqo na Kalou. Vakalougatataka na veimatavuvale na Kalou. Vakalougatataka, Turaga, na neimami bula. Me vuabale, Turaga, baleta ni sa veivakalougatataki na Kalou. Keimami vakavinavinakataka ni ko ni na dau cudruva na dau ni vakacaca ena vuku i keimami. Cudruva na mate na Kalou. Cudruva na tauvimate, Turaga. Turaga, na veika ena keitou vu ni ca me baleta na soqosoqo lotu, na neimami bula, Turaga, vakayadudua, vakamatavuvale, keimami tu ena dina ni nomuni vosa ka vakatusa. Turaga, ni keimami vakabauta na ligamuni na Kalou ni na dau takoso ena veigauna taucoko sara ena vuku ni neimami talairawarawa ki na nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vakamalumalumutaka ka vakarusa na cakacaka ni butobuto ena keimami maliwa na Kalou. Vakarusa na mate, vakarusa na veitauvimate taucoko sara ena kaukauwa ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga nikua na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, yakavi ni siga nikua, Turaga. Vakacabori tale vei kemuni na soqosoqo lotu na Kalou. Vakavinavinakataka na vuku ni nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na vanua lagilagi ni veiqaravi na Kalou. O ni biuti keimami tiko kina. Vinaka vakalevu na veiyasana vakalomalagi na Kalou. Vinaka vakalevu ni dau veitalevi lomalagi. Yalomuni na Yalo Tabu dau veituberi na Kalou. Vakavulici keimami tiko, vakaukauwataki keimami tiko ena veigauna taucoko sara. Vakacabori vei kemuni na bula ni talatala kei Radini na Kalou. Vinaka vakalevu na nodrau bula, Turaga, bula ni matavuvale. O ni kacivi iratou, Turaga, me kena liutaki na taba ni were oqo. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na isolisoli vinaka ki na neimami bula na Kalou. Vinaka vakalevu na vuku. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalomatua na Kalou. Vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu na iliuliu vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veilumuti ena veika taucoko ga vakayalo na Kalou. Kena vunautaki na nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, kena vakavulici na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na masu e vakacabori ena vuku ni soqosoqo lotu, ena vuku ni nomuni cakacaka na Kalou. Ni vakaduria tiko ga, Turaga, Turaga, na nomuni lumuti na Kalou, nodrau bula vakaveiwatini. Me rau, Turaga, marama kaukauwa na Kalou. Mo ni vakayaga na ka na Kalou ena vukudrau Tamaqu. Na vakalevu Turaga se gauna ga ena soqosoqo lotu oqo. Mo ni vakayagataki rau na Kalou. E Amerika, na veiyasai vuravura na Kalou. Ni dolava na kena katuba Jiova. Na vakalevu Turaga na ivakatakilakila. Na vakalevu na nomuni serau na Kalou. O ni dau liu na Kalou ena vukudrau. Na vakalevu ni taqomaki iratou, maroroi iratou ena ruku ni tabamuni. Na vakalevu na soqosoqo lotu vinaka oqo. Sa vakacabori yani vei kemuni na veimatavuvale vakayadudua. Jiova ni veisotavi na Kalou. Turaga na veika era lako curuma vakamatavuvale na Kalou ko ni kila. Ia Tamaqu vinaka vakalevu nomuni vosa ni yalayala o ni tukuna. O ni sega ni na laivi keimami me keimami tu duadua tu ka tu vaka na luveniyali na Kalou Tamaqu. O ni tama ni neimami matavuvale, o ni liuliu ni neimami matavuvale na Kalou. Na vakalevu Turaga na nomuni sema na veika taucoko na Kalou. Vakavinakataka na veika taucoko na Kalou ena vuku ni soqosoqo, ena vuku ni veimatavuvale na soqosoqo lotu oqo na Kalou. Tamaqu, masulaki ira na taukei era tu oqo ena Amerika Turaga. Na vakalevu ira sa curuma oti mai na valenilotu vinaka oqo era sa lomatarotaro tiko ga. E vei na vanua mera vakadeitaki ira kina na Kalou. Jiova na Kalou na Yalo Tabu. Turaga ni talevi ira na yakavi vinaka ni siga nikua. Talevi ira na veisiga ni mataka Turaga. Tara tiko na mata ni yalodra. Coka tiko na mata ni yalodra na Kalou. Kauti ira Turaga, ni kauti ira lesu mai. Kauti ira na soqosoqo lotu na Kalou. Mera rawa mera qaravi kemuni. Turaga vakayalo ka vakaidina. Mera na rawata na bula tawamudu. Turaga ni talevi ira na kai Viti, na itaukei era tu oqo ena vanua o Amerika. Bula Turaga era vesuki tu, bula ni vakawelewele, bula ni valavala ca. Turaga ni takoso na Kalou ni kedra maliwa. Ni lomani ira na Kalou, Kalou na Yalo Tabu. Solia vei ira na yalo vakalewe. Turaga mera rogoca na domomuni ka talairawarawa ki na nomuni vosa. Masulaka Turaga na nomuni cakacaka na veiyasai vuravura na Kalou. Ira na missionaries Turaga. Turaga na vei TV ministries, na radio broadcast Turaga, na vei radio ministries taucoko na Kalou. Turaga ni vakayaco ka na kena vunautaki nomuni vosa na Kalou. Mera rogoca na tamata Turaga. Mera na kilai kemuni ka ciqomi kemuni. Ena vakataotioti na gauna oqo mera na rawata tale ga na bula tawamudu. Ni taleva na vanua o Viti Turaga na vei. Talevi Turaga na matanitu na Kalou. Turaga o ni raica o ni kila na veika taucoko. Ni rogoca na masu na Kalou Jiova. Ni takoso Turaga na vanua mai Viti na Kalou. Me liutaki vinaka na matanitu. Mo ni na dau lomana kina na vanua o Viti na Kalou. Turaga vakatubura na nomuni cakacaka, vakatubura na lotu mai Viti Turaga me vakabulai dina na yalo. Mera kilai kemuni na Kalou. Jiova vinaka vakalevu ira na vakarorogo tiko mai. Turaga ena lotu ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sa dau taleva tiko na nodra bula na Kalou. Ni vosa kei na mata ni yalodra. Turaga o kemuni ga na Kalou ni kila veika era lako curuma Jiova, keimami sa nuitaki kemuni. Vakamarautaki ira. O ira na tauvimate mera sereki, mera vakabulai. Ena yakavi ni siga nikua na Kalou Tamaqu. Vinaka vakalevu na veika ko ni sa vakayacora ena vuku ni neimami masu. Nuitaki kemuni ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na soli na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga neimami cakacaka. Vakalougatataka na neimami bula Turaga. Ena yakavi vinaka ni siga nikua keimami masu. Kerekere vakavinavinaka ena vuku ni yacamuni Turaga Jisu. Neimami isoro donu, neimami vakabula dau loloma. Vinaka dina duadua ga. Amen. Kauta cake sara tiko mai na nomuni soli ena yakavi ni siga nikua. Kerea Brother Sim me dua tale tiko na sere. Hallelujah. Tucake vata, vata, vata kei au ena yakavi vinaka nikua. Dua mada vei keda na sere. Tuku vei koya e yasamu, lululu vei koya, kidavaki koya ena yakavi vinaka nikua. Dua mada vei keda na sere. Jiova, hallelujah. Jiova, Jiova na noqu Turaga. O koya na Kalou qaqa, me laveti ga na yaca. Io, ni sa Kalou cece. Jiova, Jiova na noqu Turaga. O koya na Kalou qaqa, me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere. Rokova, rokova. kina na Kalou. Da sarava tiko na TV na lewe ni macawa oqo, e so ra yali na nodra vale na kama. E so ra yali na nodra vanua ni cakacaka. O keda na luve ni Kalou, maroroi keda vakavuki tiko mai na noda Kalou na yakavi vinaka nikua. Me dodonu me duatani vakalailai na noda mai rokovi koya, na noda vosa vinakataki koya. Nona veimaroroi sa bai keda, tukuni vaka nona vosa, me vaka sa vakavolivoliti Jerusalemi na veiulunivanua. Sa vaka kina na Kalou vei ira na nona tamata. Laga tale vei keda, rokova. Io. Laveta na ligamu. Rokova, rokova. Emeni, emeni. Kalou, emeni, emeni, emeni. Na bula mai liu, emeni. Io. Ni sa Kalou cece. Rokova, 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 rokova. Emeni, emeni. Kalou cecere, emeni, emeni. Ka bula mai liu, emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere, o koya, o koya ka bula mai liu. O, e lailai ka tawa, o, me lave, tigana yada. O, ni sa Kalou, anything, anything. Anything, anything, anything can happen, happen. Anything, my God, my God can do anything, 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 anything. Woo! Anything can happen, happen. Anything, oh, my God, my God can do it. Anything, anything, woo, anything. Yes, Lord, anything can happen, happen. Anything, oh, anything. My God, my God can do. Rokova, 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 rokova. Emeni, emeni, Kalou cecere, emeni, emeni, ka bula mai liu, emeni, emeni, ni sa Kalou cecere ga. Vakasausautaka na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Tale na nomu dabedabe ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Vuki tale mada vei koya dabe tiko e yasamu, tukuna vei koya, anything. My God can do anything. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Toro na gauna vinaka oqo na yakavi nikua ena vukuna na noda italatala qase ena yakavi vinaka nikua, mo veikidavaki vei keda ena yakavi vinaka nikua. Taumada, da kidavaka na Turaga na Yalo Tabu sa tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Da kidavaki koya, da vakaturagataki koya, da vakarokorokotaki koya. O koya na vu ni noda kaukauwa ena veisiga. O koya na vu ni noda bula rawa tu ena veigauna kece sara. Veitalia na draki ni bula da lako curuma, veitalia na veika e viritaka mai vei keda o vuravura. O koya e tu raviti keda ena veigauna taucoko. Noda isasabai, na noda inuinui ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu na yaco mai na vale ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka na yakavi vinaka nikua mo ni tiko ena noda soqoni na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Taumada, kidavaka na noda italatala qase bulabula vinaka ena yakavi vinaka nikua, talatala Inoke. Da kidavaki na dina talatala tale, da vakasausautaki rau ena yakavi vinaka nikua, bulabula vinaka. Tiko na yakavi vinaka nikua, na nona veimaroroi, na nona veikaroni, nona veivakarautaki tiko na Kalou ki na noda bula, ki na noda soqosoqo lotu, ena vuku ni nona tamata ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki iratou mada na matasere ena yakavi vinaka nikua. Bulabula vinaka o Brother Simi ena yakavi vinaka nikua, Brother Dua, ratou na worship team ena yakavi vinaka nikua. Da vakasausautaki iratou. Totoka na veiqaravi ni sere, totoka na nodratou, kedratou rairai ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinakataka, da rokova na Kalou ena nodratou bula ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Da kidavaki keda taucoko na tiko ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki iratou Brother Jack tiko mai muri, o Brother Joe, Sister Kalesi, kidavaki kemudrau, kidavaki Sister Anna ena yakavi vinaka nikua, Sister Tauri, kidavaki Nausoko ena yakavi vinaka nikua, bulabula vinaka o koya. Kidavaki iratou na marama dabe tiko sa dogo, Sister Lelea, Sister Divika, ni sa kidavaki ena yakavi vinaka nikua. Sister Laveti, Sister Ruci, vakasausautaka na Kalou. Ko na nona vinaka na Kalou, da mai sota bula tale ena yakavi vinaka nikua. Keitou gole tiko mai na yakavi nikua, au tukuna tiko vei iratou mai vale, au wilika tiko dua na magazine. Na nodra veitagicaki toka mai Santa Rosa. Na veika e yaco mai cake ya. O keda sa kalougata na tamata ni Kalou. Tukuni tiko vaqo, ira vaka e vakamatana na lako ni kama qo. So ra sega sara ga ni dua na ka. Sega sara ga ni dua na ka e tu vei ira na gauna sa vakanadaku kina na kama ya. Nikua au dabe nikua mai vale ni Kalou na kama nikua, raica ga bulabula vinaka o sister. O ratou na marama o ratou siro mai Miliveli, bulabula vinaka. Matavuvale ni brother Sivi, o ratou bulabula vinaka. Qo na noda masu, mata ni Kalou, ena veisiga. Ena maroroi keda i ke o koya. Ena maroroi keda na veigauna taucoko me yacova na siga me keda na qai veitata kina vata kei koya ena yakavi vinaka nikua. Bulabula vinaka na noda italatala qase ena yakavi vinaka nikua. Sureti koya tiko me gole cake mai ena yakavi vinaka nikua me mai nona tiko na vo ni soqoni vei keda ena yakavi vinaka. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Na veika ga me na vakananumi vei keda vakayadudua. Matai, na vakavinavinaka levu ena vuku ni veiqaravi na nodratou mai tiko na group mai Viti. Sa ratou yaco i Viti, sa lai qiri mai na nodratou manidia, o brother Tomu. Sa vakavinavinaka tiko mai na veika taucoko, ratou veitaratara na airport mai Nadi, me ra sa lako, ira na lako i Suva, Navua, vakakina o ira na lako i SS Vakara, ni sa tiko ga i SS Vakara. Amen, ka ra vakavinavinaka mai kina. Au vakavinavinakataki kemuni ena vuku ni veiqaravi vinaka. Rua na macawa ratou mai tiko i ke, na lotu da mai vakayacora, na concert da mai vakayacora vei kemudou na veiqaravi ena banquet ena concert. You did a good and excellent job, work, and it was good, and we give praises to the Lord. Vakavinavinaka kina vua na Turaga. Ka vaka kina na noda lai lotu toka vata i cake, na lotu ni veitalatala. Noda lai lotu i kea, ni sa vakavinavinakataki kina ena vuku ni masu kei na veitokoni ka gauna tiko vakalou vei keda, lako tiko mai, era mai impact-taka tiko na Fijian community ke, ka vakayagataki keda tiko kina na isoqosoqo lewe ni lotu oqo, me nona ga kina na Kalou na lagilagi kei na vakarokoroko. Amen. Na kena ikarua ga na reguregu eda na lai vakayacora tiko ena yakavi ni oti, na oti na lotu oqo, e? Oti sara ga na lotu oqo, eda na lai reguregu. Sa na dua ga na noda ireguregu, lai lakolako taucoko, e? E lakolako taucoko sara ga National Fijian Fellowship. Na lai sota ga ni Saint Raphael, na Safeway, dua na Safeway beka tiko e dua na vanua ya. E mai na 7 ki na 8, e? E bale, oti sara ga na noda lotu oqo, eda na vakumuni ga. Ka ga sa tiko qori vei kemuni. Ka ga sa tawa tu qori. Mo ni solia mai, mai sova mai, me rawa ni da na lako kina. Eda ilakolako i kea. Au vakabauta na vakayakavi taucoko e lai caka i kea. Ia kevaka sa mani da lai gunu tiko ga sa praise the Lord ga mai. Emeni. Macawa mai qo, na Siga Tabu mai qo na noda soli, e? Kacivaki tiko mai, sa toso tiko ga, sa toso tiko ga. Ia sa yaco mai na kena siga, na macawa mai qo, da 300. Emeni. Mo ni soli sara vakavinaka, au sa masu mo ni rawata taucoko na nomuni soli. Baleta na soli e ka vakalou, ena sega ga ni na sega, o ni na vakalougatataki ga. I just don't doubt that, eh? It is the Lord. Amen. When we give, it shall be given to us. Amen. Dou soli ka na qai soli vei. Ena ka sara ga e tukuna na Turaga o Jisu, give and it shall be given. Amen. Sega wale ga ya, it's more blessed to give than to receive, eh? E rau biu vata na veivakalougatataki, e rau vakalougatataki ruarua. But it is more blessed to give. Taura mada ke o ni sa solia vei au e 100 na dola. Na 100 na dola sa blessing sara ga vei au. Ia ni me compare-taki na noqu blessing vata kei koya solia mai vei au, e levu tu ga na blessing vei koya e dua, solia mai e 100. Even though that person is minus $100, but that person is still more blessed. Amen. Ni qai lai taroga kina na Turaga. Let the Lord explain it to you. But if it is the Lord's word, I will still believe that, eh? Let come what may, it is still more blessed to give. Amen? So next Sunday you will be giving and you will be more blessed. Ena noda soli ena macawa mai qo, praise the Lord, eh? Masumasu ena Vakaraubuka, tomani tu ga, dou vakavinavinakataka na mai masu ena Vakaraubuka. Aleluya, Vakaraubuka tale qo, tomani tu ga na noda masumasu. Macawa mai qo na noda lolo vata kei na masu, eh? Amen. Vaka iko tiko qai break tiko ga na tolu, gunu wai tiko ga, masulaki tiko mai, lolovaki tiko na nodra vakabulai na yalo, na revival, kei na bula savasava ena mata ni Kalou, eh? Na nanuma tale tiko ga kina na cakacaka mai LA, kei na cakacaka mai Hawaii. Ya na veika e kacivaki tiko vei keda, ni sa vakavinavinakataki taucoko sara tiko na lewe ni lotu ena vuku ni nomuni veitokoni, ena vuku ni nomuni masu. Haleluya. Na Kalou e sega ni, sega ni, sega ni vakaweleweletaki kemuni, e kauwaitaki kemuni, ka tiko na nona favor vei kemuni vakayadudua sara. Amen. Eda na rogoca sara na nodratou vakaitavi na praise and worship. Kevaka e na volitaki ga ni tikite, kevaka e so na ilavo era se bera tiko ni kumuni mai, lai kumuna ga mai. Tukuna me kumuni ga mai na ilavo. Oti ya me rawa ni vakadrodroi mai. Na noda soli ka koya na e 5000 a soli vei iratou na timi. Ni oti na nodratou vakaitavi kea. We gave them $5,000. That's 5,000 American. Amen. And soli kina na nodratou ministry. Ratou lai vica tale ga na ilavo, na ilavo levu tale ga lai tauri mai cake. A lai wase, a wase vei ira na timi, ka wase tale ga kina na nodratou ministry. Ka ratou sa vakalougatataki sara ga kina vakalevu. Amen. Eda na rogoca sara na special naba vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sere oqo sa vagolei tiko yani vei kemuni. Me nomuni, mo ni vakalougatataki kina, ka vakauasivi me laveti kina na Kalou eda qarava tiko ena yakavi ni siga nidai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Da vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni da tiko ena nona iserau ena yakavi ni siga nikua. E vola tiko na daunisere oqo, "Let me tell you about the Comforter." Tukuna mada ga, e tukuna na daunisere oqo, na iVola Tabu e tukuni koya. E tukuni tale ga na Gone Turaga o Jisu, e tukuni koya tale ga. Ni o koya na liutaki keda. Hallelujah. O koya na mai veisotavi vei keda. O koya se ia tiko ga na nona veivakacegui ki na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Me rokovi tiko ga na yacana. Hallelujah. Blessed be the name. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. vale ni Kalou. Oh, hallelujah. Meda mai qaravi koya, meda mai vosa vinakataki koya. Dolavi iko sara ga vua edaidai. Hallelujah. Na yalo e tadola ena dau vakasinaita. Na yalo ga e tadola. Hallelujah. Ena dau vakasinaita. Yes, Lord. You wanna be filled? Be open to God. Amen. Dua vei keda na italanoa ni sere. Lift your praises to the Lord. Lift your praises to the Lord. Lift him higher. Lift him higher. In one accord. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Yes, Lord, lift your praise. Hallelujah. To the Lord. Me laveti, me laveti, me laveti na Kalou. Io, me laveti na Kalou. Ena yalo, ena yalo ni danua mai. O, me laveti na Kalou. Ni sa nona, ni sa nona na lagilagi, na kaukauwa kei na roko. Ena yalo, ena yalo ni danua mai. O, me laveti na. For he alone is worthy. For he alone is worthy. Hallelujah. To receive all praise and glory. Lift him higher, lift him higher in one accord. Yes, Lord, lift your praises to the Lord. Ni sa nona, ni sa nona. Hallelujah, na lagilagi. O, na kaukauwa. Io, kei na roko. Ena yalo, ena yalo ni danua mai. Mo ni laveti na Kalou. Laveti na Kalou. Oh, hallelujah. Keimami laveti kemuni. Hallelujah. Cavuta vua na vosa kilikili. Yes, Lord. Hallelujah. Baleta ni Kalou ko koya. Baleta ni iVakabula ko koya. Baleta ni Turaga ko koya. Hallelujah. Bula tiko ko koya. Hallelujah. Sega na nona itekitekivu, sega na nona icavacava. Mai na tawamudu kei na tawamudu. Sa Kalou ga ko koya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. In your presence. We worship you, Jesus. We exalt your holy name. You alone are worthy, Lord. We declare that you are righteous. You alone are worthy, Lord. Lord Jesus, we declare that you are holy. You alone are worthy, Lord. You are from everlasting to everlasting. We magnify your name. You died, but you live forever. We magnify your name. And you will live forever. And we believe because you live, we will also live. Hallelujah, hallelujah. We put our faith in you. Blessed be your name. We put our trust in you. We believe, oh God. Hallelujah. When we believe in you, Jesus, yes, Lord, we will not die, but we will live forever. Woo, hallelujah. We're so thankful for your presence today. We thank you for your people that are here in the house of the Lord and those that are connected to this live stream ministry, wherever they are, we pray for them at this special time as we are about to hear your word, oh God. Yes, Lord. That they will be blessed by your word, that you will speak to them, oh God. Hallelujah. Father, that you will bless them, oh God. Transform our lives through your word today. Your word is everlasting. Blessed be the name. Your word is so precious. Your word is alive, living, and sharper than any double-edged sword. Your word will not return to you void. Help me as I share your word, that people will be blessed, people will be transformed, people will be enlightened.